بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ووفقنا واهدنا إلى صراطك المستقيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. قال المصنف رحمه الله ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. Sama' artinya mendengar, maka mustahil tuli. Dalilnya firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله سميع عليم. Bermula Allah Ta'ala yang amat mendengar dan amat mengetahui. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia takut berkata yang haram, sebab karena Tuhannya amat mendengar akan segala perkataannya adanya. Basar artinya melihat, maka mustahil Allah Ta'ala itu buta. Dalilnya firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله بصير بما تعملون. Bermula Allah Ta'ala yang amat melihat dengan barang yang dibuat oleh kamu. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia tiada membuat maksiat, sebab Tuhannya amat melihat akan segala perbuatannya adanya. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah, mari kita sama-sama mengucap alhamdulillah. Karena dengan berkat taufik hidayah serta rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dapatlah kita sama-sama kembali menunaikan kewajiban kita, salat maghrib berjamaah, sekaligus juga kita sama-sama menuntut ilmu agama. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, dosa-dosa ibu bapak kita dan seluruh keluarga kita. Mudah-mudahan kita seberataan dimatiakan Allah dalam keadaan husnul khotimah, dimasukkannya kita ke dalam surganya bighairi hisab beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Kemudian mari kembali kita mengulangi niat i'tikaf kita. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Di antara yang wajib kita mengimani, mempercayai, mengiktikadkan bahwa Allah Ta'ala itu bersifat sama', artinya mendengar. Nah, mustahil Allah Ta'ala itu tuli. Jadi wajib kita beriktikad, wajib beriman bahwa Allah Ta'ala itu salah satu sifat sidin adalah bersifat sama', artinya mendengar. Pendengaran Allah itu kadada permulaannya. Artinya bahasa kita, Tuhan kada pernah kada mendengar. Di saat apapun dan kapanpun, dimanapun, Tuhan kada pernah kada mendengar. لا تأخذه سنة ولا نوم. Allah tidak pernah ngantuk, apalagi guring. Maksudnya Allah kada pernah kada mendengar. Sebab bila guring atau mengantuk, apalagi guring, pendengaran itu adalah pon. Mun mengantuk tuh, apalagi guring, pendengaran itu adalah. Nah, itu. Jadi Allah Ta'ala tuh kada pernah mengantuk, apalagi guring. Artinya pendengaran sidin terus-terusan mendengar dimanapun, kapanpun. Dan pendengaran sidin itu kadada awalnya. Arti kadada awalnya, belum ada sesuatu Allah sudah mendengar. Dan pendengaran Allah itu bukan hanya sebatas suara. Zatnya suara ini didengar oleh Allah. Ini kita ini kan ada suara, ya kah? Kita ini ada suara bunyi ya kita. Nah, bunyi itu bukan hanya didengar oleh Allah, bahkan di apa, zatnya suara itu didengar oleh Allah. Demikian jua Allah itu melihat. Melihatnya Allah itu bukan hanya yang nyata, yang nampak ini, bahkan yang ada di dalam batin kita sekalipun itu dilihat oleh Allah dengan jelas dan nampak. Kita kan suara hati itu kita kadang-kadang nang di higa aja kita kada tahu, bukan kadang-kadang lagi, kita nang di higa apa suara hati kada tahu kita. Ada Allah Ta'ala mendengar suara hati kita, melihat suara hati kita, bahkan zatnya suara itu didengar dan dilihat oleh Allah. Saking hebatnya Tuhan. Beda lawan kita. Lah, beda lawan kita. Pertama, kita mendengar pakai alat. Artinya kita pakai telinga. Telinga ini kan alat. Nya kita ini diberi Tuhan dua. Ada telinga ngarannya uzun. Kalau mata ngarannya ainun. Ya kan? Nah, di telinga ini, di uzun ini ada sama, pendengaran. Pahamlah? Nah, nya ada orang punya uzun telinga tapi kada mendengar. Ngarannya apa? Tuli lah. Nah, ada orang punya mata ainun tapi kada ada penglihatan. Napa ngarannya? Oh, lain pulang rabun kaya. Lah, nah. Jadi syukur banar kita lawan Tuhan. Lah, syukur banar napa? Matanya diulahakan, penglihatannya diulahakan. Tapi kadang-kadang matanya ada, tapi penglihatannya makin buram, makin buram, makin buram. Ya kah? Nah, ini itulah tanda bahwa diri kita itu makhluk yang berubah-ubah, ngarannya baharu. Jadi nang ngaran baharu itu kan biasa dalam sifat 20 ini kan alam ini baharu jar. Apa arti baharu? Ciri baharu itu pertama diulah. Setiap diulah tentu asalnya kadada. Lah, nang kedua, maksud baharu itu lah yaitu berubah-ubah. Berubah-ubah. Jadi mun pian tuh handak melihat tarus sampai ke mati, ya syukur banar mun kawa tuh melihat tarus. Sama mendengar tarus, kada pernah kada mendengar lah sampai ke mati. Ada aja ke bahasa kita tuh mendengar tuh kada berubah-ubah tuh nah. Kada nang, "Oh, kai, kai, hah, hah." Nah, itu sudah ada gangguan tuh. Ya kah? Nah, sidin tuh ini taguh jar. Taguh dikiau. Ya kah? Han lah, jadi alhamdulillah selama ini kan kita masih mendengar, ya kalau telinganya ada, ya kah? Nah, matanya ada dan penglihatannya ada, alhamdulillah. Tapi ya kada, apa ngarannya, kada mustahil bisa kena pendengaran kita hilang. Kada mustahil penglihatan kita hilang. Siapa yang kawa mengganti? Hah? Dokter mata pun kada kawa mengganti mata. Penglihatannya itu nah. Ya kah? Nah, kalau pian misalnya ada bisi sapi, sembelih sapi, ambil matanya, andak ke mata bagi pian, kada kawa diganti. Dengan apa? Lain anunya. Lah. Nah, jadi syukuri, syukuri lah. Nah, oleh karena itu Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, jadi pendengaran Allah itu tadi pertama kadada awalnya dan kadada akhirnya. Tuhan terus-terusan mendengar. Demikian juga penglihatan Allah. Kadada awalnya, kadada akhirnya. Oleh karena itu orang-orang bahari baamal ibadah itu katuju bersimpan. Katuju ba apa aja gitu lah, katuju nang bakhalwat. Orang kada melihat, kalau perlu tengah malam bapajah pulang lampu. Sudah di rumah sorangan dipajahi pulang lampu. Apa, cukup aja Tuhan melihat. Cukup aja Tuhan mendengar apa yang dibaca, apa yang dilakukan, diperbuat. Cukup aja Tuhan mendengar dan melihat. Kada perlu orang lain. Karena orang lain ini membalas kada jua, ya kah, memberi pahala kada jua. Orang lain malah bisa menghilangkan pahala kita kalau ujub dan bisa membuat kita sombong karena merasa berilmu dan banyak ibadah. Ya kah? Nah, makanya sekali lagi, bahkan dikatakan salat sunat yang lebih afdol itu adalah salat dalam keadaan sendirian dan di padang sunyi. Maksudnya salat sunat. Mun sumbahyang berjamaah kaya apa soranganan, ya kawa pang berjamaah tu kan paling kada ada imam, ada makmum. Itu kada kawa kita, pasti kita berjamaah tu ada imam, ada makmum. Ini tapi sumbahyang sunat. Sumbahyang sunat tu lebih afdol lah, apa ngarannya, di padang nang urang kadadaan lah kaytu nah, nang sunyi. Nah, di situ. Cuma kadang-kadang kita lah, mun kada ada nang melihat, kada ada nang mendangar, rasanya rasa hawai. Paham lah. Urang yang melihat kada, mendangar kada, ya itu kita bepadah. Kan pulang. Unda malam tadi jar alhamdulillah, alhamdulillah jua pang. Alhamdulillah jar, anu, apa tah, sembahyang jar sampai rasa lapah uyuh banar jar. Iih han, tasbih ja pagat jar. Oh, jar kawan behimat banar, bejikir betahlil kada ja tatinjak. Waduh, urang betakun kada apa kada, bepadah. Nah, ini ujub ngarannya. Ha? Ujub ngarannya membanggakan amal, membanggakan apa? Kelebihan sorang. Jakanya tuh Tuhannya nang disyukuri, nang menolongi kita beribadat toh, ya lah. Kan kita sudah belajar, nang bersifat kudrat tuh siapa? Allah. Nang bersifat kuasa tuh Allah. Ya lah. Nah, nang kuasa itulah nang menggerakkan kita, nang kuasa itulah nang melakukan kita sehingga kita kawa baamal. Tanpa sidin kada kawa kita. Nah, oleh karena itu syukuri sidinnya. Iya kah? Nah, makanya ujar Habib Usman Batawi, maka patut bagi mukmin muktakid bahwa ia takut berkata yang haram, sebab karena Tuhannya amat mendengar akan segala perkataannya. Maksudnya apa? Allah itu maha mendengar, lagi mengetahui itu apa maksudnya? Mendengarkan kaya itu aja kah? Atau tahu kaya itu aja? Kada. Maksudnya Tuhan pasti membalas. Apapun yang kita katakan, apapun yang kita lakukan, pasti Allah membalas. Itu maksudnya. Ya kan? Nah, Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Cuma balasan Tuhan itu bisa di dunia jua kontan, bisa jua di akhirat. Kalau orang-orang kafir berbuat baik, itu di dunia pasti dibalas Tuhan sudah. Sebab Tuhan berjanji, apa ujar Tuhan? "Wa man ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Barang siapa yang berbuat baik, sekalipun kebaikan itu sedzarrah aja, halus banar, pasti dilihatnya. Nah, kaya apa orang kafir? Orang kada beriman di Allah Ta'ala, lalu inya berbuat baik, dibalaslah di akhirat? Kada, sebab inya kada ahli surga. Bah, di mana dibalas? Di dunia. Oleh karena sekali lagi minta ampun, minta maaf sinilah kalau ada nang kada anu lah. Ini kan kita berbicara masalah orang kita ya lah. Kita berkeyakinan bahwa orang beriman itu kadang-kadang dibalas Tuhan bukan hanya di dunia, bahkan di akhirat. Nah, itu kita kan orang beriman. Lalu ada, maaf, di Pal 1, di Pal 1 itu ada orang Cina lah, minta maaf sekali lagi, minta maaf, orang Cina. Nah, di sini kan ada langgar kalau kita arah ke situ nah, lah. Ada langgar sini, situ tuh nang anu tuh ada anu apa ngarannya itu? Lain pada Habib tuh nang biasa apa, nang keturunan raja tuh apa? Hah? Gusti. Nah, Gusti Haji Ahmad ngaran sidin. Itu guru ai jar nang Cina subarang tuh nah, toko nang ganal tuh. Itu guru ai jar paling kada setiap tahun tuh paling sedikit jar sidin saikung beli sapi. Kadang-kadang dua bahkan sampai tiga. Nah, gasan apa? Gasan bakurban. Ya, bakurban sapi ini julungnya. Amun kita kadang-kadang lah, ya lah, kada saikung batujuh tu pang adanya sorangan. Kadang-kadang dua guru ai jar, kadang-kadang tiga. Boleh aja lah guru. Ai julung urang memberi ambil ha. Asal pian menyembelihnya. Asal urang kita aja menyembelihnya. Nya mun inya menyembelih kan kada halal. Kan urang kafir menyembelih kada halal kalo makan anunya nih, sembelihannya tuh kada halal. Amun urang kita, ya lo, halal. Jadi mun inya memberi sapi kada mau sapinya. Cuma bujur-bujur dilaksanakan kita tuh bilanya kita hianat sekali jadi lihatnya pina dijual kan dagingnya. Apa kan kada dibarinya lagi, ya kan? Nah, tapi guru jar dibalaslah oleh Allah Taala, dibalas. Pabila membalasnya di dunia jua mandai guru jar. Itu payu banar bejualan. Nah, ii, payu banar. Lagi abahnya hidup, paginya guru jar, ni nang anak ni kurang, nang anak ni wayah-wayah aja danu membari, jar danu bisa jua kada guru. Kalau abahnya tuh rutin tiap tahun, makanya guru, masya Allah, payu banar jar. Itu pang balasan Tuhan di dunia untuk orang kafir. Nah, ada urang kita kan, urang kita ini apa? Urang kita ini nang hidup sebujurannya itu di akhirat. Di dunia ini kada awit kita di dunia ini, kada lawas maksudnya, paling lawas nang kacungkungan 300 tahun. Iya kah? Ih, paling lawas 300 tahun. Itu kan kada jok-jokan sudah. Balum lagi 80. Apa kayak kalawasan kah? Handak banar mendapat bidadari. Nah, Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Nah, jadi kita takutan berkata-kata yang haram. Demikian jua takutan melakukan nang kada baik, nang haram, kemaksiatan. Kenapa? Allah pasti membalas. Allah pasti membalas. Lah. Ada kisah, mun apa, dalam kitab Nawadir itu ada seseorang, sidin ini jaka bahasa kita tuh bupati lah, amir kan, bupati lah atau gubernur lah. Orangnya sugih, kayak pejabat pang lah. Nah, cuma si pejabat ini ngaran sidin Ibrahim bin Maryam. Apanya Maryam itu laki-laki soalnya bahari itu lah. Wahini Maryam babinian ya lah. Nah, sidin urang Baghdad. Lalu sidin ini kebetulan bisi anak babinian. Bungas pulang, banyak nang mahandaki, tapi sidin kada mau, kada hakun malakiakan anak ni nah. Karena mungkin ada apa jar kita tuh, ada harus syaratnya ini, ini mungkin lah. Nah, lalu ya banyak yang berdatang lah, cuma sidin kada menerima. Sidin ada nukar budak ngarannya Mubarak. Budak sidin nih ngarannya Mubarak. Nah, jadi hanyar ditukar kurang lebih seminggu, lalu ujar sidin, Mubarak, jar sidin, nggih tuan. Ikam jar sidin kugawiakan, nya budak tu kan suka handak tuan, ya lo, diapai kah, diapai kah, sidin tu dijual kah, atau disuruh apa kah, terserah aja, nya ditukari. Jadi jar sidin, ikam nih Mubarak lah, begawi ikam di kebunku. Di situ kebunku itu spesial isinya anggur. Nah, anggur, macam-macam anggur di situ ada. Jadi gawi ikam, nggih siap tuan. Bagawi ai sebulan, 2 bulan, 3 bulan. Kenapa Ibrahim nih, si Amir nih handak ke kebun? Ban ngaran anu, bah bisa jua refreshing nya kauyuhan, kalapahan otak nih. Apa ngarannya, melayani masyarakat, handak jua anu, apa bahasanya tuh apa? Refreshing tadi lah. Nah, sampai ke kebun. Assalamualaikum, jar sidin. Waalaikumsalam, jar anu nih, Mubarak nih. Ah, tuan, pian sorangan ja kah? Iih, aku sorangan ja, jar sidin. Aku rasa anu, handak melihat nih, kaya apa anu ikam nih, hasil gawian ikam nih. Oh, ternyata, masya Allah, anggurnya bebuah lebat banar. Nah, kemudian kebetulan buahan sudah. Jar sidin, anu, Mubarak, jar sidin. Nggih, coba cariakan aku, jar sidin, anggur yang paling manis. Kan anggur tuh ada nang hirang, hijau, habang, ya lah. Apa-apa tuh, ada nang ganal, ada nang halus, ya lah. Cariakan jar sidin aku anggur nang paling manis. Ambilakan sidin ai, putik nah ni tuan. Sekali merasai, takarisut muha. Wah, masaman. Jar sidin, ah, masam banar, Mubarak, masam banar. Carikan nang tamanis, cari pulang nang lain. Lah, julung pulang, ah, mangarisut muha. Ah, jar sidin. Sekali cabai pang, cabai lagi nang terpanjang atau masam jua pulang. Jadi sidin ikam ni lawasnya sudah 3 bulan, parak 4 bulan bagawi kada tahu lah mana nang manis, mana nang masam. Kada tahu lah ikam nih. Mbah, mun kita lah apa? Ini wani manis anggurnya ya lah. Ini masam. Ini setengah manis, setengah masam. Ya lah, masam-masam manis ngarannya ya lah. Antu kita berarti napa? Merasai. Nah, lalu ada ini ujar sidin, maaf tuan, pian kan menyuruh ulun, menugasakan ulun menjagaakan jar Allah, memelihara, memelingai macam-macam, memberi pupuk macam jaga pupuk telah itu ja tugas, kada pernah pian menyuruh apa ngarannya menyuruh makan aja ikam nah atau diperah sini minum aja, kada pernah pian, makanya ulun menggawi itu pang ulun, makanya ulun kada tahu mana nang masam, mana nang manis. Bah, jar sidin ikam nih. Ha, amanahnya urang lah. Ha, amanahnya nah, urang tuh nih, amanahnya budak ja urangnya. Iyalah. Nah, apa tuh bahasa tuh jujur lah. Ha, jujur kalau. Nah. Inggih, inggih. Takuling kepala si Amir nih. Insya Allah, jar sidin. Ini nang ku cari ini nih. Nah. Lalu jar sidin barak sini nah. Inggih, apa tuan? Aku jar sidin melihat ikam nih lain pada nang lain. Nyata ai lain pada nang lain, kada suah makan anggur. Lah bangsa nang urang kita ya lah, tuan kadada apa kadada lah, iam dah selesai. 10 kilo, 20 kilo, kada tahu jua tuan, kebanyakan anggurnya. Nah, jadi aku nih jar sidin, jar si Amir, minta pendapat lawan ikam nah. Amir tuan. Aku nih jar sidin ada bisi anak gadis, aku cuma bingung. Apanya tuan bingung? Urang nih banyak dah nang badatang. Cuma kada ku terima tarus, kada cucuk lawan aku. Heeh. Nah, kaya apa pendapat ikam nih? Aku mencari anu pacangan laki anakku nih, menurut ikam kaya apa? Ma ulun tuan nih ja Mubarak kada tahu jua. Ulun ja kawin balum. Ih, nah. Mah. Kada jar sidin, jar si Amir nih, aku pokoknya tolong aja nah beri aku pendapat kaya apa nang sebagusnya, sebaiknya. Amun pendapat ulun tuan ai jar, kalau di zaman jahiliyah orang mencari gasan jodoh anak ni nah, pertama keturunan siapa, nang kedua sugih kada, nang ketiga jagau kada. Wah, tu jahiliyah tu nih jar. Jar sidin. Nah, itu pang. Nah, kalau orang Yahudi dan orang Nasrani kafir, nang dipilihnya tuan ai jar nang paling, nang apa, nang penting bungas. Bila bungas, ganteng, ya deh. Kada peduli nang apa, nang sugih kada kah, bila pokoknya bila bungas tuh. Nah, ada di zaman Rasulullah tuan ai. Zaman Rasulullah itu siapa nang paling takwa, siapa nang paling taat, itu nang pilih. Hah, ujar si Amir. Nah, pas pang nih, dalam hati nih, pas nih, ya kah? Nah, ada di zaman wahini tuan ai, orang mencari jodoh nang penting berduit. Bungas kah, kada bungas kah bila berduit? Bujur ja kah? Hah? Apang ulun melihat tuh di YouTube tuh umur nang setengah 90, payu ja umur 19. Bujur. Hah? Hah? Ulun umur kai ini setengah 90, tapi setengah 90. Kada 85 pang, setengah 90. Cuma sidin berduit, hakun ja nang 19 ini. Hah? Lah? Ya. Nah, jadi itu pang tuan ai jar. Ujar Mubarak nih. Jadi ujar sidin, aku Mubarak ai umpat Rasulullah ja. Urangnya takwa dan taat ya ikam. Hah? Jar Mubarak, ulun ni urang India, hirang-hirang nang kaini ulun, kada ada harapan anak pian mau. Bah, Cari ja pian nang kada, jar sidin, unda yakin banar sudah nyawa pang. Jadi Mubarak hadang dulu, pian anu dulu, bamusyawarah dulu ya lah. Ini jual mahal jua tah lah. Nah, ya kah? Nah, mun kita lah kada hakun kaitu, kalau pina salajur kada hakun suan nah lo to. Lah. Nah, lalu ai, ayo sidin, ujar tuan nih, kita ke rumahan. Tulak ai ke rumah nih. Nah, assalamualaikum, nang bini, waalaikumsalam. Manya, aku manya ai rasanya nah, rasa yakin banar dah. Kaya apa yo anak kita nih kita jodohakan Mubarak tuh nah. Aku melihat pang sudah. Aku manya, kita kan menyuruhnya nih, parak 4 bulan dah begawi, kada tahu anggur nang mana manis, mana masam kada tahu. Berarti kada suah lagu, lah kada usah lalu kada suah merasai anggurnya nah, saking jujurnya nah, saking amanahnya, ya kah? Kan kada tahu nang mana nang manis, nang masam. Berarti urangnya jujur banar, amanah banar, ini nang patut manya ai kita cari. Lawan urangnya pulang kelihatan banar beibadat. Jadi jar nang bini, ulun ni abahnya tasarah pian aja. Nah, ini ngarannya pucuk dicinta. Apa? Iya kah? Hah? Nah, jadi bujur jar Tuhan lah. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Ya kah? Nah, barang siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah pasti memberikan jalan keluar daripada kesusahan, kesempitan, segala macam diberikan Tuhan jalan keluarnya. Ada aja jalan keluarnya. Dan diberi rezeki nang kada disangka-sangka. Nah, ini kada gampang-gampang, ya kah? Takuni nang anak, "Nak, pun, kaya apa nak kalau ikam nih, anu abah jodohkan lawan si Mubarak tuh nah. Kaya apa ikam?" "Ulun bah ai tasarah pian badua aja." Wah, ma ai nyaman banar didangar leh, kakanak bahari. Kakanak bahari, ya Allah, nyaman banar, inggih pun, bah ai. Nah, kesimpulannya kawinakan lah, lalu melahirkan ngarannya Abdullah. Abdullah ngaran anak nih, imbah dikawinakan kan anak Amir nih lawan Mubarak, melahirkan anak ngarannya Abdullah, Abdullah bin Mubarak, seorang wali Allah Ta'ala, seorang ulama yang terkenal. Nah, jadi Abdullah ini mana alim lah, luar biasa, wali Allah Ta'ala pula. Satu sifat sidin yang terkenal sangat pemurah. Ada pernah tamu datang baempat. Kebetulan lah sidin ini habis deh. Maksudnya tuh biasa bila tamu ada ayam kah, sebelah kambing kah. Lah, apakah pokoknya tamu tuh makan tuh pang, kada boleh kada makan. Itu sifat sidin sudah kalau betamu lawan sidin. Nah, ini habis kada ada lagi, kambing kada ada, ayam kada ada. Ada anu apa, unta kada ada jua, nang ada kuda. Maka kuda sidin ini gasan naik haji setiap tahun. Lawan bila ada beperang, sidin umpat beperang. Itu dibawa sidin perang kuda tuh. Ah, tangkap sidin, sembelih sidin ai. Nah, manya masaki. Mapa ikam, jar nang bini. Ini kuda ikam gasan naik haji, gasan baperang, apa ikam nih menghormati tamu itu siapa dia kada tentu balas lawan kita. Nah, jar sidin nang ini bini. Dah, ayo masaki dulu saya tuntung. Dah, surungi batuntung. Lah, masuk dalam kamar, puntali sidin baju bini ini barataan nah, ikam bulik aja nah, ikam kutalak. Iya, orangnya tegas banar. Nah, lah luar biasa. Dan kada mau bisi mun bini tu bila nang pina engken apik bah selesai dah lawan sidin. Nah, mun kita namanya nah duit nah bisa-bisa aja lah menyimpan nih. Nah, tuh kita mulukan bahil engken lalu camuh aja judulnya. Nah, Bapak Ibu hadirin rahimakumullah lah. Jadi orang yang berbuat baik lah Allah pasti melihat. Orang yang berbuat taat ibadat Allah pasti mendengar. Kada usah kita minta lihat, minta dengar kepada siapapun, cukup Allah. Ha? Wa kafa billahi alima. Cukup Allah nang tahu. Cukup Allah nang melihat. Cukup Allah nang mendengar. Wa kafa billahi syahida. Cukup Allah yang menyaksiakan dengan penglihatannya dan dengan pendengarannya dan dengan pengetahuannya. Cukup sudah, kada usah nang lain. Nah, jadi bujur-bujur kita beribadat karena Allah. Arti karena Allah itu pertama nang menyuruh Allah. Nang kedua, apa, nang menolongi kita begawi beapa-apa itu Allah. Nang membalas Allah jua. Kita nih diulah oleh Allah. Lalu kita disuruh sidin misalnya aja berzikir. Ya kan? Berzikir la ilaha illallah. Itu nah disuruh sidin berzikir. Nah, lalu nang menyuruh siapa? Allah. Ya kan? Nang maulah kita, muntung kita nih Allah. Ya kan? Nang menolongi berzikir pang Allah. Jadi dari Allah dengan, jadi kawa berzikir. Bujur kada? Dari Allah nang menyuruh, dengan Allah berbuat. Kemudian pulang, jangan untuk kita. Lillah. Karena Allah. Jadi minallah, billah, wa ilallah. Mudahan Tuhan memberi paham lah dan Tuhan mengerti. Nah itu, jadi makanya tadi lah beribadat itu nang afdol tuh basunyi-sunyian. Apa maksud basunyi-sunyian? Maksudnya jangan sampai taka kita. Lah, cukup Allah aja nang tahu, nang melihat, nang segala-galanya lah. Ya mudah-mudahan, mudah-mudahan. Nah, balum kalau lagi salah. Kemudian berikutnya kalam. Kalam artinya berkata-kata, maka mustahil kelu. Kelu itu jika kita kada kawa berkata-kata, mustahil Allah Ta'ala. Lah. Firman Allah, "Wa kallamallahu Musa taklima." Berkata-kata Allah Ta'ala akan Nabi Allah Musa, akan sempurna kata adanya. Maka patut bagi mukmin muktakid bahwa ia banyak memberi zikir kepada Allah dengan pengharapan sebutan Allah Ta'ala jua adanya. Nah, jadi kita wajib beriman, wajib, apa ngarannya, yakin, berkeyakinan, beriktikad bahwa salah satu sifat Allah itu adalah bersifat kalam, artinya berkata-kata. Berkata-kata Allah itu kada berhuruf, kada bersuara. Kita ini kan bersuara nih, ya Allah, dan mengandung huruf. Hah? Tuhan itu berhuruf kada, bersuara kada kata-kata sidin. Bah, kaya apa jar, kada kawa memadahakan. Kaya itu pang sudah, basuara kada, berhuruf kada. Nah, diri kita ini ada dua kalam. Ada kalam lafzi, kalam lafaz, ya nang ini. Ada jua kalam nafsi, ada di dalam hati. Pian merasalah pian kadang-kadang di hati pian tuh, nah, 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 jar model kaya bapander. Ha? Iyalah, adalah hurufnya, adalah suaranya, tapi ada dirasa. Yalah, nang di hati pian tuh nang bapander, itu ada dirasa pian, tapi basuara kada, bahuruf kada. Paham pian lah? Jadi diri kita ini ada dua kalam, ada kalam lafaz, lafzi ngarannya, diucapakan di muntung, ada kalam nafsi ngarannya. Kalam lafaz tuh nang iya di muntung kita nih pang baucap basuara nih, itu bahuruf basuara tadangar. Tapi kalau kalam nafsi itu kada bahuruf, kada basuara, tapi ada di dalam rasa kita. Ya kah? Nah, Allah punya kalam, tapi kada bahuruf, kada basuara. Nah, kalam nang ada pada kita, itu sumbernya dari Allah nang maadakannya. Ya kah? Nah, Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, kalam Allah itu qadim. Tapi nang ditulis di Quran tuh, maksudnya nang tulisannya Quran tuh, nah tulisannya tuh mahadas baharu gitu. Tapi Qurannya, nang mana Qurannya? Ya kalam Allah. Nang kada didengar, kada bahuruf, kada bersuara, kada kawa itu kita memadahakan dimapa, itu yang qadim. Ya kah? Jadi kesimpulannya bahwa kita wajib beriman, wajib percaya bahwa Allah itu bersifat kalam. Kalam sidin itu kada bahuruf, kada basuara lah. Nah, lalu kaya apa ujar Habib Utsman adab kita lah, adab kita atau anu akhlak kita terhadap zat Allah nang bersifat kalam ini, ujar sidin, hendaklah kita ini sidin banyak-banyak berzikir kepada Allah, tapi dengan pengharapan sebutan Allah jua adanya. Jadi artinya apa? Kita kawa berzikir la ilaha illallah alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Itu ujar sidin banyak-banyak mengucapnya, cuma dengan harapan bukan dari kita. Kaya apa tuh, jar? Ya. Pian sepintas lalu, kalau ulun nih besuara lah, ulun misalnya kan pian kadada, misalnya pian di rumah, yalah, pian di rumah, yalah. Nah, ulun besuara di sini nah, di sini ulun besuara, pian di rumah beratan. Lalu misalnya ulun besuara, "Allahu Akbar," ujar ulun. Nah, lah, pian itu memadahkan ulun kah besuara, mic kah besuara? Hah? Hah? Pian tuh memadahkan mic kah nang besuara tuh, ulun kah nang besuara? Pon? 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 Kada-duanya. Kada-duanya lah. Artinya mic besuara, ulun, berarti mic tuh ada suara sendiri, ulun ada suara sendiri. Gitu lah. Kada-duanya. Sedangkan mic itu kada mungkin ada suara amun kada dari ulun. Jadi suara ulun ni lain, suara mic lain. Cuma dipadahkan lain, dia iya. Dipadahkan iya, suara mic ulun didengar. Yalah, yalah. Cuma suara mic itu kada mungkin timbul amun kada dari. Nah, dimapa pian memahami? Dipahami? Dipadahkan iya, dia lain, suara mic tuh. Tapi dipadahkan lain, dia iya, dia dimapa tuh? Nah, jadi itu cuma kenyataan. Paham pian lah? Paham? Kenyataan. Mazhar, kalau bahasa Arabnya itu kan mazhar. Atau kenyataan suara ulun. Sebab bila mic itu nah, bila ulun kada bersuara, kada mau timbul di situ. Ya kalo? Iyalah. Nah, mic kada bersuara, tapi ulun bersuara, ada aja suara ulun. Tapi mic-nya rusak. Ya kan, kada bersuara ini. Ini mic babunyi, ulun babunyi, mic babunyi. Mic itu suara, memang suara mic, cuma mic-nya itu kada mungkin bersuara amun kada ulun. Berarti itu kenyataan suara ulun. Iyalah. Nah, apabila ulun la ilaha illallah, di situ apa bunyinya? Hah? Iyalah. Nah, sedangkan mic itu kada kawa bersuara tanpa ulun. Berarti suara mic itu berzikir kan, la ilaha illallah berzikir kalo. Nang dizikiri mic itu ke mana kembalinya? Nah, nang dizikiri mic itu nah ke mana kembalinya? Nang tukang ucap. Nang tukang ucap. Paham ya lah? Hah? Nah, kalau kita la ilaha illallah, nang menzikirakan kita siapa? Ini muntung ini kan kenyataan banar aja, mazhar banar aja. Nang menzikirakan, berarti nang berzikir Allah itu siapa? Sudah. Selesai aja sudah. Iyalah. Adalah kita lah. Baapa kita bapadah-padah, unda sekian ribu, sekian, baapa padah-padah. Hah? Hah? Wallah. Nah, mudahan paham aja nah. Mudahan paham aja. Nah, itu tauhid seperti itu. Ya kan? Orang tauhid itu kada dua, kada tiga. Allah tuh sendirian kuasa. Allah sendirian berkehendak. Allah sendirian apa? Berbuat. Kada dua, kada tiga. Cuman makhluk ini kenyataannya, mazharnya. Yalah, lalu bahasa guru biasa tuh majas saja di sini. Majas banar aja, sambatannya aja kita. Amun hakikatnya kita napa? Kada ada bisi napa-napa. Nah, syukur kada Tuhan nang maha sempurna, maha hebat, maha kuasa, maanukan muntung kita berzikir, bersalawat, beristighfar, baca tasbih, alhamdulillah ucapan nih, himung kada lawan Allahnya? Hah? Muntung kita nang hina ini nah. Ya kada, bahina pang nih. Dari apa ngarannya? Coba mun kita hakun mahiris nah, napa nang keluar? Darah kalo. Nah, darah tuh najis kada? Najis. Ya kalo? Iyalah, ya, bujur. Amunnya kada daruh, apa ini? Buruk. Jadi hina banar ini, cuman Allah memuliakan kita Ditulunginya kita bajikir, ditulungi kita batasbih, ditulungi kita baca Quran, baca salawat, baistighfar. Ya Allah. Iya, kadang-kadang orang-orang ahli sufi itu menangis saronganan. Menangis tuh kahimungan lawan Tuhan tuh nah. Malahan handak banar badapat. Kaya apa garang Tuhan tuh? Nah, itu luar biasa lah. Walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Orang-orang yang diberi iman, apa, diberi Allah Ta'ala iman yang sempurna, mereka cinta dalam Allah tuh luar biasa. Oh, cinta banar tuh, Pak. Ya kan? Nah, iya nang saking asiknya bajikir tuh kada rasa lagi. Tolak kada rasa lagi. Lain nang katur tuh lain. Hah? Seorang bajikir kada rasa lagi, rasanya katur. Lain itu maksudnya, artinya keasikan ya. Keasikan hilang rasa, rasa seorang tuh fana. Ya Allah, nang ada tuh urang bajikir, lawan urang jua, urang kepada urang jua bajikir, lalu asik ai fana. Nah, kapapanaan, keasikan fana, kadang-kadang ya almarhum kuitannya Guru Haji Muhammad Nur Takisung, keasikannya sama murid asik jua. Napa? Tungkat, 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 jar nang lain tukul, tukul, tukul. Nah, ini kada lagi dah dibahas. Mun kita mandang lain, mun kegilaannya, kita yang gila, orang sudah asik, sudah asik itu apa nang keluar jadi berataan. Nah, ngalih ai lah kada kawa dibaca nih urang nang ini ya lah. Ih, kada kawa dibaca. Coba pian nang takana Habib-Habib menjujup tuh ya kah? Oh, nah, kalau nang Habib-Habib tuh jangan dikira mereka kada ingat jikir tarus. Cuma karena jikir itu sudah mempengaruhi ke hati sidin, ibarat itu nang digawi itu kada sadar lagi apapun nang digawi. Dan itu Allah tetap ridho. Nah, lah. Rancak lo, apa, Abah Banjir ini berkisah lah, ada guru apa di sini situ. Nah, unda guring setumat di sidin. Ini murid kan banyak, kauyuhan melajari kalau unda guring setumat. Masuk aja sidin ke dalam kamar, guring. Seminggu kemudian lah, ada acara, berdapat nang urang jauh nih, datang ke rumah sidin. Jadi nang muridnya ada juga kan, murid di rumah sidin tuh ja. Anu jar guru, minggu tadi jar sidin ke wadah kami, anu sejamannya jua bacaan. Ah, jawabannya, sidin minggu tadi di sini bacaan, kada jar sidin datang di kampung kami bacaan sejam ja sidin, kada lawas. Eh, takuni sidin, waktu bacaan apa jar sidin? Unda jar sidin rasa mengantuk, handak istirahat dulu ke anu, ke kamar. Sekalinya sidin ke kampung. Han, urang nang kaya itu, ya kalo. Tapi pang pian tahu lah, sidin tu bila handak behera kah, bakamih kah, handak makan minum, hadang dulu, unda sumbahyang dua rakaat nih. Sumbahyang istikharah. Patut aja kan behera kada kah? Bila kada patut, kada behera. Han? Handak behera istikharah dulu, kita tegawi lah. Iya, iya, handak guring istikharah, kan, apa, istikharah dulu. Patut aja guring kada, bila kada patut, kada guring sidin. Iyo, istikharah. Iya, iya. Tuh ada ngaran gurunya tuh, di sidin tahu nih. Masya Allah. Tuh guru Banjar Indah rancak. Sidin tuh aneh-aneh, terdapat guru Banjar Indah tuh luar biasa. Mudahan sidin sehat panjang umur. Insya Allah malam ini sidin cagar bebacaan tuh mulai tah. Mudahan sehat panjang umur lah, diberikan apa, kesehatan keafiatan. Sidin mudah-mudahan selalu kawa membimbing kita tenah, mudah-mudahan lah. Minta ampun, minta ridho, minta halal. Mudah-mudahan Allah memberikan taufik hidayah, memberikan ilmu yang bermanfaat, memberikan makrifat yang sempurna. Mudah-mudahan kita berataan dimatiakan dalam keadaan husnul khotimah. Ala hadina ila hadratin nabi wa alin nabi wa li syifai maradi syekhina Saifuddin Zahri. Al-Fatihah.